sugih, karena inya banyak baduit, ngalih mahitung, lamun kada bini anum nang mahitungakan sudah. Ya kalo, Bib? Lawan habaib, habaib itu lawan guru-guruan nih. Ya tiga lah, guru-guruan nang boleh banyak bini, habaib, nang urang sugih. Lamun nang kere nang babini mamatii banar. Maaf lah. Nang sing bini-bini, sing bini-bini lah. Kan sudah bertanggung jawab kena, maka bilanya sudah baanakan di akhirat kena dipertanggungjawabkan anak itu, kada nyaman di dunia aja pang, sampai ke akhirat pertanggungjawaban kita di yaumil qiyamah kena. Nang kaya ini nah, masya Allah, inya kada tahu lah tu, Guru Sakumpul, tapi gembira hatinya. Gembira hatinya itu aja luar biasa. Nah, kenapa? Karena karamah, salah satu karamah daripada Guru Sakumpul tu, urang mendangar ngaran sidin itu bahagia. Lamun kita, kira-kira kamu muyakan mengiau ngaran urang? Muyak kalau dengar mengiau ngaran sidin tu. Kenapa? Karena satu juzuk dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau itu. Artinya apa? Saking mesranya, nah, kada kawa lagi dibeda-bedakan nang mana Rasulullah, nang mana Guru Sakumpul. Bagi orang yang paham, lamun bagi orang yang kada paham, ya Guru Sakumpul, Guru Sakumpul. Nah, tapi bagi orang yang paham itu, apa, mesra, nang ngaran mesra itu urang berduaan dalam kamar, berduaan itu nang tahu, nang lain kada tahu. Ya Allah, mesra sudah. Nah, kenapa? Salah satu daripada hikmahnya maingat-ingat wali itu tanzilur rahmah, ujar pembawa acara tadi, menurunkan rahmat. Nih malam ini nih, pian siap aja lah sampai jam 3 malam. Mbah, lamun ulun ini sekadar menghadang-hadang Habib aja, Habibnya masih di jalan lagi. Paling 10 menit, 15 menit lah. Nah, kemudian marina-marina sidin, nah, ini alhamdulillah Habibnya datang. Nah, lain kah? Alhamdulillah, ulun antara Habib lawan ulun ini kurang lebih sama aja amplopnya kira-kira. Jadi biar sidin yang banyak bicaranya, ulun yang sedikit, gitu kan. Tapi amplopnya banyak ulun, makin bagus. Jamaah kaum muslimin rahimakumullah. Nah, ini pang suara makanya anu jua sedikit. Waktu tahun 80-an kurang lebih, itu kurang lebih karena ulun 87, ulun tamat di Darussalam itu tahun 87. Waktu itu masih abah kita ini masih tinggal di Keraton. Nah, sidin itu mengajar Alfiyah lawan mengajar kitab Ihya lawan tafsir Jalalain. Jadi tiga macam itu aja nang sidin ajar tuh, Ihya Ulumuddin, Alfiyah, kemudian tafsir Jalalain. Nah, waktu ulun kekanakan nang kaya ini ulun kada mengerti lagi, tapi sudah buka. Nah, di Keraton itu ulun tinggal di kampung Gang Penawar, itu di Gang Penawar itu di belakang rumah sakit apa, di belakang pasar Martapura itu ada namanya Kampung Jawa Gang Penawar. Nah, di dalam, di Tunggulirang tadi itu seluruh keluarga-keluarga kami itu banyak berkumpul di situ. Jadi nang pertama membuka pengajian itu almarhum Guru Haji Badruddin. Guru Haji Badruddin itu kai ulun jadi sasuruhan sidin di rumah situ. Artinya mahabah lawan. Nah, limbah kada sempat lawas, beberapa tahun kemudian lalu Abah Sekumpul ini membangun majelis di keraton itu. Rumah sidin itu kayu, baseberangan lawan rumah kai ulun, Kai Muhdad ngarannya. Kai Muhdad di situ tuh basepupu sekali lawan Kai Anang Ramli di urang Martapura tuh. Nah, lawan Guru Muhdar bekas ketua masjid, ketua Darussalam Martapura itu basepupu kali, basepupu sekali jua. Kai Bayan itu nang sasuruhan ka apa, Habib anu, Guru Badruddin tadi. Jadi ulun umur 8-9 tahun itu tinggal di situ kurang lebih 8 tahun guring di rumah Guru Kiai Haji Badruddin itu. Nah, jadi macam-macam sampai ulun pernah ketemu dengan Said Maliki. Tapi ulun kada mengerti. Karena apa? Waktu itu Said Maliki datang ke rumah Guru Haji Badruddin karena Guru Sekumpul ini menyambat Guru Haji Badruddin itu julak. Nah, jadi kami bermainan ini, bermainannya di muka jua. Waktu itu masih ada arwah Muhammad, anak guru Haji Badruddin, arwah Mahmud, kemudian Asih, kemudian nang jadi ketua masjid ini siapa, lupa ulun ngarannya tuh. Itu di bawah ulun, ulun sekawan lawan arwah Mahmud waktu itu. Nah, jadi kami lawan Said Malik itu pernah salaman. Cuma begitu sudah tahu Tuhan, nang kayaknya hanya tahu ini Said Maliki, tapi lagi halus tuh tahu ngaran sidin Said Maliki. Masya Allah, ya hanya tahu mulai lagi halus, umpat ulun ke Mekah sana. Karena waktu itu Said Maliki ini membawa, membawa apa, Ka Mahmud ini lawan almarhum Mujahid tulak ke Mekah. Rencana itu almarhum Mahmud ini mengaji kitab, arwah Mujahid mengaji Al-Quran. Itu kisahnya. Nah, cuma di perjalanan di daerah, lupa namanya, di Riyadh gitu. Ada di situ di tengah kota itu dulu baharinya ujar kisah itu, karena ulun lagi halus menangkap kisah itu. Itu bundaran, bundaran itu simpangnya lapan di bundaran nih, di pertengahannya itu, jadi simpang ke mana-mana itu. Tapi wahini kada lagi karena sudah pakai ini, pakai apa ngarannya tuh, yang jembatan layang, jadi kada lagi situ, cuma lamun bakasnya tuh ada di situ tuh. Nah, di situlah meninggalnya arwah Mahmud dan arwah Mujahid tabrakan. Nah, jadi satu dulu waktu itu saat duka cita luar biasa, almarhum Guru Haji Badruddin ini hendak menyekolahkan anak, ternyata Allah ambil di situ. Nah, kenapa jadi ulun kisahkan ke situ? Karena riwayatnya sampai ke terbangunnya Majelis Guru Sekumpul yang ada di Keraton. Nah, jadi sekian tahun itu berdirilah apa, pengajian Abah Sekumpul. Ulun kada paham pang tahunnya tahun berapa, cuma ulun masih halusan gitu. Nah, waktu mula-mula berdiri, karena Abah Sekumpul ini orangnya anu, nah, banyak nang dihiri urang, banyak urang hiri. Nah, jadi bilanya kita beulah majelis tuh siap-siap aja dihiri urang, dimarahi urang, itu sudah mulai kodratnya mulai dari dahulu. Nang higa-higa rumah ini banyak kada katuju. Nah, di mana-mana tuh, ampun maaf lah kalau di sini bujur nang kaya itu jua. Ya kalo? Nah, nya kenapa orang kada mengerti? Setiap zikir dikumandangkan di dalam satu majelis, setiap salawat dikumandangkan di dalam satu majelis, Al-Quran dikumandangkan, tasbih dikumandangkan di dalam satu zikir, satu kalimat aja 70 malaikat nang maaminkan. Ya. Begitu malaikat maaminkan, urang nang punya majelis, urang nang di higa majelis ini dibawa ke hadirat Allah dengan tenang hati. Apabilanya masih sakit hati aja urang ada majelis, setan dalam hatinya. Karena ngalih-ngalih. Inya urang nang kada katuju lawan majelis, lawan majelis Rasulullah ini, lawan anu, itu setan aja. Ya Allah, ampun maaf lah. Di sini kadada pang, kalau makanya ulun jadi wani bapander nang kaya itu, karena kadada. Ya Allah, lamunnya ada, jangan marah. Ya, artinya bujuran gitu kalau. Nah, jadi mudah-mudahan itu buka hati, ya kalau datang kemari, maka di mana-mana majelis itu jarang urang nang parak nang hadir, pasti urang nang jauh. Kenapa? Ya nang kaya itu jua sudah, mendatangi surga itu kada urang nang paraknya pang, urang dunia seberataan nang mendatangi surga, jauh surga tuh. Ya Allah, jauh banar surga tuh. Teciumnya aja gin ngalih, kecuali tecium pipi bibinian harum. Ya, bujur lalu. Nah, alhamdulillah. Nah, jadi jauh. Tapi itu kisah sedikit lah. Nah, jadi Abah Guru ini waktu itu ulun lagi halusan. Begitu sidin membangun, kada banyak orangnya, sekitar 10 sampai 15, 20 orang aja dulu pamulaan tuh. Bahabsian aja sidin, bahabsiannya pun kada begendang nang kaya ini. Lamun wahini ini hanya tahun berapaan aja lah. Cuma bahari itu nang ngaran banasib ini, kalau zikir ha, apa, hu ah, hu ah, itu berdirinya nah bejoget, bejoget ini luar biasa, lampu mati bahari. Makanya kalau berzikir tuh mesra. Kada lagi pang jampi napa-napa lagi tuh. Hah? Mesra berzikirnya. Makanya bahari, mohon maaf, Guru Sanul, kalau di Martapura tuh guru-guruan banyak dulu bahari itu, kalau nya sudah zikir nasib ini, pian beguyang rumah. Alahan pada mengguyang nada. Apa bujur, bujur kan rumah Martapura itu rumah kayu aja sebetulnya, banyak rumah kayu-kayu aja. Bilanya sudah mulai asik, ha, hu, apa? Hu ah, hu ah. Ini ada hu ah, hu ah tuh zikirnya. Hu ah, hu ah, hu ah, hu ah, hu ah. Itu ada zikirnya baru bilanya ini kan lagi sudah nang kaya itu. Karena itu bahindik. Wah, itu sudah kada tahu urusannya lagi. Katiak aja gin kada lagi warnanya, basah. Nang di bawah guyang-guyang, masya Allah, luar biasa. Limbah tuntung laparan, jam 3 hari makanan, masya Allah, luar biasa. Nah, itu nang dikembangakan bahari. Jadi ketika berdirinya keraton itu, karena ulun kai ulun di muka itu ada bilanya pian ke Martapura ngaran, tapi wallahu alam sudah ini di keraton itu ada kala dulu, makanya udah di muda tanam 30 tahun sudah di sini. Nah, jadi berdiri itu karena rancak diganggu urang, nang ngaran Kai Bayan itu kai ulun. Nah, jadi kalau ada tebarung-barung pian mendengar kaset Abah Sekumpul nang bahari-bahari, bilanya ada ngaran Bayan itu kai ulun. Kalau pangasinan rancak mengoyak. Jadi Kai Bayan ini, Abah Guru Sekumpul ini datang ke Tengguliram, bapadah lawan guru Kai Haji Badruddin, "Julak, rumah ulun diganggu urang dalam bacaan ini nah. Macam-macam dilempari urang, intalu busuk, ada nang, ampun maaf, tahi di kantong, kada bahari kada bakantong plastik pang, di daun pisang itu dihamputakan urang." Nah, jadi kada semudah nang wahini urang bangun majelis tuh, sakit luar biasa bahari. Akhirnya apa ujar Abah Guru Haji Badruddin, "Bayan, turuni ka keraton nyawa. Lamun kada nyawa nang turun ke keraton itu kada aman pang jadi itu mana acara lagi." Karena apa? Kai ulun tu punggawa. Kai ulun tu jagau di Martapura, lamun ada umur nang 50 70 tahunan nang urang asli Martapura, ndak ada di sini, takunakan ja, tahu tu lawan kai ulun. Nang ngaran Sabran Bayan tu urang jagau banar. Jadi ketika setiap kali mengadakan isi pengajian, pengajian apa segalanya tu, kai ulun Sabran Bayan ni membawa ulun tu, sidin barokok dari ujung sini, kena si urang sini tu duduk tu di situ. Kada mengerti. Duduk, sidin bajalan aja ujung sana ke ujung sini, barokok sidin. Ke sana dengar urang jagau lah. Gitu. Cuman nang manyuruh itu wali jua. Kiai Haji Badruddin tu kan wali jua sidin. Marina sidin, marina Datuk, marina Abah Sekumpul kan. Nang menyuruhkan paguruan wani hangit. Nah, wahini kita nih kalau nya disuruh paguruan tuh nang kaya apa, nang kaya apa, sekalipun tercela, hadapi itu. Ini kada, lamun sudah disuruh guru, limbahnya sudah giliran handak berduitnya aja hanyar, limbahnya sudah nang pina ngalih-ngalihnya kada mau disuruh guru, sudah sembunyi sedikit lah. Jadi almarhum Kai Bayan tuh pernah tengah malam kemarau harinya di Martapura itu sumur, untuk banyu minum tuh sumur bahari 12 tangga, 12 tangga tuh satu tangganya satu kita berdiri nih tingginya, mang Kai Habib nih tingginya berdiri 12 kali nang Kai Habib nih dalamnya sumurnya karing. Disuruhkan ulun nih, ulun saksi mata seorang tuh lagi, disuruhkan Kai Bayan nih turun, "Bayan, banyu karing nih," turun menabuk tengah malam turun ke dalam sumur aja. Dalam sumur lebih 12 meter kan dalam sumur nih nah. Menabuk kalau Kai Bayan tuh. Hakun aja sini. Nah, begitu sampai ke sana, apa, di pengajian nih, limbahnya sudah almarhum Kai Bayan itu menjaga, kada ada lagi nang macam-macam. Karena orang kada wani, orang higa rumah aja kada wani lawan sidin tuh. Nah, cuma kebiasaan Kai Bayan ini, bilanya anu ulun ini diantar bulik, kan ada nang antar bulik, ulun di Gang Penawar tinggalnya. Karena dulu sopan di karaton. Bilanya sudah bulik, Kai Bayan tuh kan kada bulik sini. Asik tuh lawan Abah Sekumpul tuh bakisahan, bakisahan. Nah, tahunya begitu sudah meninggal kai ulun itu, Kai Bayan tadi tuh, Abah Guru Sekumpul tuh hari Senin, hari Ahad, malah sore Ahad itu kan biasanya kalau Ahad itu pengajian fikihnya ada, Ihyanya ada, kemudian tafsir Jalalainnya ada. Setelah sudah selesai acara, beliau mengucapkan, "Ayo kita sama-sama berjano memberikan hadiah Fatihah kepada Kai Bayan." Nah, di sini jua ulun minta lawan pian seberataan, minta hadiah Fatihah lawan kai ulun. Ila hadratin Nabi Ahmad Mustafa, khususan laruh Sabran Bayan bin Kumis, bismillah, Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi bilanya sudah bulikan pengajian nih, nih Habibnya masih lawas lagi nih. Hah? Masih jauh kah lagi? Bilanya masih jauh, kita asik di sana aja. Nang mana nang barokok-barokok, babinian kada bisa rokok minta dah lakian tuh. Nah, jadi bilanya sudah bulikan, gimana lah? Kai Bayan tuh naik ke rumah dengan baju kaos, selawar, sudah rapi-rapi aja sih. Bulik kan. Begitu sudah wafatnya Kai Bayan tuh hanyar ulun tahu. Ujar sidin, ujar Abah Songko nih, kalau ulun berdusta. Ujar sidin, ingat ulun waktu mendangar itu, kita fatihahkan kepada Sabran Bayan bin Kumis, nang kai datu ulun tuh, sesengot sidin tuh nang kaina. Jagau jua kan guru silat dulu tuh. Aku, ujar sidin, belajar lawan Bayan itu 4000 hadis. 4000 hadis. Nah, hanyar ulun tahu bahwa kai itu muhaddis tuh kalinya. Tapi kelakuan sidin bilanya ada urang umpat becatur, becatur. Apabilanya ada urang main remi duduk, baremi. Sampai diantar oleh nini ulun tuh anak ka anu, ka asik baremi. Ayo, artinya apa? Urang bahari itu dengan ilmu menyembunyiakan. Nang kaya itu nah. Kada kaya kita, hanyar tahu nang nah, diketek terabang sudah. Wah, jubahnya luar biasa, bolangnya hebatnya luar biasa. Dikiau pulang gitu ya, nang kada Habib dikiau Habib, oh himung banar Habib ai. Ih, Habib bilang padahal ujar nang si mengiau ini kada nang Habib, nang hantu bebinian. Ih, dikira nang pangkat Habib nang dikiau. Masya Allah. Lah, ini banyak nih wahini nih, hanyar anu lawan guru nang ada aja kita diminta izin nih, tamat Pamangkih, tamat Darussalam, begitu ke kampung urang maajar, lawan guru nang maajar nih kalau pang pernah minta izin guru ulun handak anu, kalau urang bahari itu dengan handak menyiaran agama itu bapadah lawan paguruan, guru ulun kira-kira pin izinakan kan ulun handak maajar kemari. Ujar guru, iih, iya kena barkah tuh ilmunya. Ini kada mulai kampung kemari tujuannya apa? Nah, guru, Bib. Ya kalau ini aja nih. Sama aja nang bapadah lawan guru ini jua. Nang kada bapadah lawan guru ini jua. Cuma barokahnya nang bapadah lawan guru itu lebih tinggi daripada nang kita datang sembarangan mengajar. Nah, itu salah satu. Itu nang hebatnya. Di antaranya kehebatan waktu kemuliaan karamah almarhum abah kita Guru Sekumpul ini ialah asik sidin belajar nang kaya ini nah, belajar. Ulun sorang tu nang mandangar, ulun sorang nang melihat. Ulun kada belajar pang lawan sidin tu karena ulun tu tujuan ke keraton itu satu, karena ulun ni kada sekolah, kada ahli nahu, kada sorof bisa, kada bisa. Nahu kada bisa, sorof kada bisa. Nang katuju tu lawan sidin itu mandangar suara sidin. Apabila sidin membaca tafsir Jalalain tu, sebelum sidin mentafsirkan Jalalain tu, misalnya lima ayat, lima ayat tu dibaca sidin dengan suara yang indah luar biasa, merdu luar biasa. Nang kaya ini nah ulun senang banar. Kada mengerti lagi. Senang banar dangar suara sidin tu. Nang kita dangar hari ini suara Abah Sekumpul nang luar biasanya itu beliau sudah operasi. Itu pun manis. Ya kalau sudah operasi sidin tu, karena sidin tu sakit tenggorokan rancak. Bahari sidin ahli baroko bentol. Bentol itu sampai sejadahnya bahari ada sejadah bentol. Bilanya ada nang tamu ke keraton tu dibari rokok sebungkus, ini sebuting bahari. Nah, masih jauh pala kayaknya. Oh ya, Pak. Aja. Oh ya kah. Nah, jadi limbahnya sudah anu, di antara karomah sidin tuh selagi hidup. Ya. Apa tadi? Ini banyak ulun nih, nang mana nang ingatnya lah. Nah, suara di Masjid Jami waktu sidin belum